きです。前5両11号車から15号車までは途中の土浦止まりです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は富士城です。お客様にお願いします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is a Dover Line train for Mito. Green cars are car number 4 and number 5. A green car ticket is required in the green car. The next station is Fujishiro. Please set your mobile phone in silent mode and refrain from talking on the phone. 次は龍ヶ崎市です。The next station is 龍ヶ崎市。
left side will open. 次は日立の宿です。This is a double line train for Mito. The next station is 日立の宿。まもなく日立の宿、お出口は左側です。電車とホームの間の空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 日立の宿。The doors on the left side will open. Please watch your step when you leave the train.
まもなく荒川沖、荒川沖、オレンジは左側です。The next station is 荒川沖. The doors on the left side will open.
前5両11号車から15号車までは土浦止まりです。土浦より先へおいでのお客様は後ろ寄りの車両をご利用ください。The next station is Tsuchiura. The doors on the left side will open. The first 5 cars will terminate at Tsuchiura Station.